May samanan kabsat nga naragsak, nagasat, nga aldaw panaginana, nga inted ni Apo Diyos kada tayo tapno kakadwa tayo kakabsat. Katagyaman tayo, agsipod ta, iti pa naglabas, dagiti aldaw, nang nangruna kada ito nga lawas. Kaya nananam tayo, dagiti napili, nga bendisyon, nga inted ni Apo Diyos, nga agpay kada tayo. Katagyaman kami kakabsat, agsipod, tagtultuloy, iti panakikadwayo, kada ito'y nga panagiinadal tayo. Awan kakabsat, iti kasasayaatan no saan nga dayjay bendisyon nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Katagyaman kami met agsipod ta adu kada kayo kakabsat digiti mangited kadagiti gagayenda i-share da kakabsat. Ket addamet kada kayo digiti ag-subscribe tapno iti tunggal aldaw a panaginana nga umay daytoy nga gundaway kakabsat ket ma-notify kayo nga dan dayjay nga panagiinadal tayo ket agkakadwa tayo. Katagyaman tayo ken Apo Diyos kabsat kadagitoy nga ininted na nga bendisyon kada tayo. Nakadado digiti personal nga mangmangted kanyak digiti personal messages da. No kasano iti panakabendisyon da kakabsat ket umay kanyak dayjay panangipateg kadagitoy nga mensahe ket umay kanyak dayjay panagdayaw panagyaman ken ni Apo Diyos. Iti numo kakabsat nga kabsat tayo. Iti daytoy simple nga programa tayo. Awan kakabsat iti anyaman nga sponsors tayo. Daytoy lang ket it is just a commitment. Daytoy dayjay ayat mi nga makiadda kada kayo iti oras iti panagada. Kitagyaman kami kakabsat ta dagiti anak ni Elsil, ni Ayan, ni Darwin, ni Sherwin, very supportive da kada ito yung aramitin tayo kakabsat. Ket uray pa'y kada kayo, inpakpakita yo, digay nga panag-support yo, babayan kadagiti karkararag yo kakabsat. Ket dawatek nga sakbay tayo nagpatuloy, agkararag tayo kakabsat. Bindito nga Diyos amami nga dakat sa tilag. Agyaman kami launay, agsipod ta inted mo manan kada kami. Daytoy aldaw a panaginana. Agyaman kami ama, agsipod ta kadaytoy pinilim nga panagkakaduan. Iti tunggal oras, iti besparas aldaw mo nga nasangkuan. Tapno pagmaymay sain mi o Diyos nga buklen, iti inadal mi kadaytoy nga lawas. Agyaman kami kadigiti panangsungsong batmo kadigiti karkararan. Ket dawaten mi ama kan na kami isirib itatta. Isantong espiritum kumamarik nami kadigiti nagtitingan mi. Daytoy iti dinawat mi iti kay karyan iti naganap ko ni Jesus. Amen. Adda dayon kakabsat iti lesson number 3. Kadaytoy pagleksyonan tayo iti pagguguran akadwa tayo ni Kristo. Iti lesson number 3 kakabsat, ket iti paulo na, iti tangkal, iti tumatayag, the bird case. Dito it's just a picture nga pinili kakabsat iti author, no kasano nga iladawan na, dayjay akapadasan tayo. Iti panaglaslasat tayo kakabsat, kadagiti pagguguran, iti pagyamanan tayo, kadwa tayo ni Apo Jesus. Inadal tayo iti naglabas, nga ni Hioba, iso iti pastor tayo. Uren numag na tayo iti nginget, iti sipnget ni patay. Saan tayo agbuteng, takadwa tayo ni Apo Diyos. Ket iti inadal tayo kabsat, dagijay nga panaglabas tayo iti panakasubo. Ket naiyarig, kadayjay nga urno, tapno dayjay sumsumged nga apoy, ket dalusan na tayo, ikaten na dayjay rugit, ada dayjay kang kanahin ting ipagbagakabsat, ay ayaten na Apo Diyos iti managbaso. God loves the sinner, ngem kagura na ti baso. Kas iti maysa nga balitok, tapno agbalin apuro,
masapul amagnay iti pagguguran, lumasat iti apoy, maisina digijay arugit, ket iti mabatin tun kakabsat, dayjay puro abalitok, gold that has been tried by fire. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti umuna nga Pedro 1 versikulo 6. Basaen tayo kakabsat. Ket iti daytoy agrag-rag-u kayo. Unay, no pay ita iti basit nga aldaw, no isu iti masapul, mapaladingit kayo, gapo kadagiti na duma-duma, apan nakasuliso. At dato'y kakabsat na balakad ni Apo Diyos, idinusar na ni Pedro. Anya balakad na agragsak tayo unay. Sana baga numampay lumabas tayo. Kadagito'y ngal-al daw, nga mapaladingit tayo kakabsat, kadagijay apan nakasulisog tayo. Dayto'y balikas at tangkal ti tumatayab. Ket naggapu kakabsat kadagiti kapadasan, siyempre digiti tumatayab, nga adda kadya unag iti tangkal da. Kayat da nga mawayawayan da, kayat da nga agnaed da, ijay ayan iti naturalesa, nga isukuma iti environment da kakabsat. Kabayatan nga dada iti tangkal, when makasursuro da nga agkanta. Ngem nasisya at tuda di panagkantada intuno makaruar da iti tangkal. Ni Pastor and Mrs. Edward Ungkal, ket sinagutan da kakabsat, iti may nga paris nga lovebird. May nga green, ken may nga blue. Ket idi nga simbang pet, napan kami ijay ili iti paniki, gimatang kami iti bird cage. Iti nang ikabilat kakabsat, iti abay iti tawami near our bedroom. Ket iti tunggal bigat, oret iti aldaw, inga na tirabi, nga siririing dagito nga lovebirds. I could hear their singing. Ngem dagito'y kakabsat nga tumatayab, these lovebirds are not intended nga agyan kuma iti unag iti wala iti tangkal. They need to be free. Ket intun kakabsat mawayawayaan daytoy nga tumatayab. Dayjay panagkantada na idumduma kakabsat iti ragsakda. Kastoy iti panangiladawan ni Ellen White, panangirugita iti leksyon tayo kabsat, The Ministry of Healing, page 472. Kastamet iti panangtratar iti Diyos kadagiti anak na. Isu ket addaan iti kanta nga isuro kadak tayo. Ket intun masursuro tayo dayta at iti tinga dagiti nginget iti rigrigat. Makanta tayo iti kalpasan na. Anya itikat ng sawang kabsat. While we are suffering, as we experience digito'y crucibles nga dadalin tayo, agkangkanta tayo. Ket intun nun nalpasen dagito. Kano pa nakalipas na, intun no adda tayo iti pagarian ni Apo Diyos. Those songs will be very meaningful. Tapay, dagiti nga kanta dagiti experience tayo kakabsat. Iti adalin tayo itatang, ket may panggap iti Israel, dagiti naglasatan da nga kapadasan, nga isu kakabsat iti nangiturong kadaychay nga arig na, iti ili iti Israel, ket dagitoy dagiti tumatayab nga addada iti unag iti tangkal. They are in bird cages. Dagitoy akapkapadasan nang suot kadakwada. Anya iti nagbalinanda. Mikaduang adalin tayo kakabsat.
Tayo baga, iti pagleksyonan tayo naglabas. Makipasit tayo kadigidjay nga panagsagabamit ni Apo Jesus. No iti adalin tayo, ket digiti panakasuot, panakasulisog ti Israel. Adalin tayo met, iti panakasulisog ni Apo Jesus. Tapno maawatan tayo kakabsat, dayjay nga inbalakad ni Pedro, nga agrag tayo unay-unay, uray no lumasat tayo, iti apagdiit nga aldaw. Kadayjay nga nakaladingit nga kapadasan tayo. Apan tayo kakabsat kadayjay nga kapadasan iti Israel. Umuna, masapul nga amuin tayo, nga dayjay Hioba iti Psalm 23, ket isumit laeng iti nangikari iti Israel nga mangkadua kadakwada. Na idumduma kakabsat iti kapadasan ti Israel. Tapay, ti Diyos kinagduaan na iti Israel, kabayatan iti panaglasat da idjay letang. 40 years ni Apo Diyos saan nga binaybayan iti Israel. Ni Apo Diyos kabsat adda idi iti ulap iti tiyempo iti aldaw. Ken iti apoy iti tiyempo iti rabi. Kitaan tayo kabsat nga iti tiyempo iti panagbibiyag ti Israel na dadadjalitan. Napudot. Haan nga nadagaan kabsat. Napudot. It's really hot. Dadadjay litang a desert. Ngayon ni Apo Diyos nagsaya at kinagayat kakabsat kadakwan. Nagkainimbag ni Apo Diyos. Takabayatan nga aglasat da ijay kapudutan iti letang. Iti rabaw da adda da jay ulat. That pillar of cloud nga isu ni Apo Diyos nangitid kadakwada iti linong. Muyno iti tiyempo iti aldaw. Ket pagamulanganan dati lumasat anapos nga ulap. Ket iligid na dayjay init ket kuna tayo nagkuyem. Umay dayjay tiyempo iti pannakabangar. Yung saan laeng nga nagkuyem kabsat, saan laeng nga lumasat iti ulap. Tapno ikatikan na dayjay temporary nga linong no diket di manipod iti panagrugidan amagna iti aldaw. Ingana iti aglipas da iti malang. They were under the shadow of the cloud. Tirabii, dayjay nga ulap, agbalin amunmon iti apoy. Mangitid iti silaw kadakwada. What an experience. Mapantay ko kapsat iti kapadasan ti Israel. Pinalubusan ni Paraon nga rumuarda, kalpasan iti may kasangapulo asaplit. Ket adadan nga magmagna. Malabit kapsat iti ragsak dahan nga ibaga. Ngem dayjay nga ragsak da naputen. Tadda iti mangegda nga daranudo iti likudan da. Idi kitaan da umay iti armada ni Paraon. Da iti panggap ni Aron ket apan na nga alaen manen digitoy nga adipen tapno isublid na ida ijay Ehipto nga agtultuloy kakabsat nga isuda dayjay nga agbalin nga adipen da. Umay dayjay panagbutay. Normal o resyak siguro kabsat umay dayjay panagbutay. Iti kanawanda bantay. Iti katigidda bantay. Iti sangwanan da dayjay nalabaga
nga baybay, the Red Sea. Itilikudan da the pursuing armies of Egypt. Ngem, anya kakabsat, itinarami. Basahin tayo iti Exodus 14, versikulo 10. Kit idi ani Faraon nakasideg, kadigit anak ti Israel, intangad da, dagiti matada, ket adtoy dagiti Egyptios, ako mamkam kadakwada. Idi kadakwada. Ket nagbuteng da iti kasta, ket dagiti anak ti Israel, inawagan da ni Jehovah. Anya iti bagbagat direksyon tayo. Iti tiyempo iti panagbutan. Iti tiyempo iti panagamak. Iti tiyempo alumasat tayo iti pagguguran iti panagbiyan. Kas iti naramid iti Israel, dagiti anak ti Israel, inawagan da ni Jehovah. Ket ni Jehovah sinumbatan na ida, babaen kini Moses. Ket ammo tayong kabsat tinaramid ni Apo Diyos, pinagbisngay na, dayjay nalabanga mong baybay. Ket pinalasat na, digiti anak iti Israel. Ket idi nga dadan iti balasi, dayjay nga baybay. At dadtoy met dagijay nga armada iti Ehipto. Anya iti naramid ni Apo Diyos kabsat. Dayjay nga ulat, nga pan iti nagbaetan, iti Israel ken iti armada iti Ehipto. Ket inaramid ni Apo Diyos, dinadael na dagiti karwahe dagiti Egyptians. Ket idi aminen nga Israel ket nakabalasi. Innato manen ni Moses dayjay ima na babaen iti panangibaga ni Apo Diyos. Ket nagsubli dayjay nga baybay. Ni Apo Diyos sinumbatan na dayjay nga ayab iti Israel kanya. Iti tiyempo iti panagamak. Iti tiyempo iti panagbubutay. Umunang leksyon. Awagan tayo ni Apo Diyos. Mikadwa kabsat. Nakalasad na. Magmagnada man ay. Anya iti kasapulan. Kas dayjay umunang inadal tayo, dayjay kasapulan iti tao, ket taraon kendano. Gaputan na pudo, they need to drink danum iti number 1 na kasapulan. Iji desert kakabsat, adda digiti paset nga, no adda digiti mulmula, dayjay ko natin iti oasis, adda digiti mulmula, amuda nga adda iti danom. So idin nga nakita da, nga iji paset iti letang, adda kakabsat iti kay kayo, nagapurada timareda. It is Exodus 15 versikulo 24. Kastoy iti naisurat. Ket dagiti tattao nagdanengdengda ken Moses akunada. Anya iti inumen minto. Apay ngayon pagkada dito. Ta idi apaman kakabsat. Idi apaman nga uminom da. No kasano iti tarigagay da nga ipastret dayjay adanong takasapulan danggo. Masapul nga ipugsuda. They threw it out. Taapay, it was bitter. Imbes nga kasya inaramid da nga inawagan da ni Jehovah, iti mikadwa nagreklamo dan kanya Moses. They murmured against Moses. Nalipatan da di kinada ni Apo Diyos kadapat. Ket ni Moses kinasauna ni Apo Diyos ket anya itaramide ni Apo Diyos at sumbat.
Kunanan na ako Diyos makitam dahil nga kayo. I would like to tell you, for 40 years, ni Moses amuna dagiti kayo dyan. Tayjay itinangipaspasturan na dagiti karnero ni Jethro. Idi ibaga ni Apo Diyos, dayta kayo mangputid ka iti sangana. Samunto ikabil di tadanom, ket uminom ka. Uminom tumot ng dagiti Israelitas. Ni Moses kabsat amuna. Ta iti baga ti Biblia, dayjay nga kayo ket mara. Dayjay nga lugar, ket nanaganan met iti mara. Tapay, dayjay nga kayo nga mara was abundant, adu iti nga lugar. Anya iti mara. Ti mara, tiraman na, napait. At dadigiti muna kabsat nga napait. Parya, siyempre, napait. At dadayjay Indian treat, napait. At dadayjay lano nga makabuhay, napait. At damit kabsat dadayjay mula nga serpentina, napait. Ket ammo ni Moses, nga dadayjay danong, ket napait. Sakit ibaga ni Apo Diyos, mga laka iti sanga, dadayjay kayo, nga mara, nga napait, ket ikabil mo, iya napait, at ano? No alain tayo kakabsat, iti human understanding tayo. Let's use addition. Napait plus napait equals, unahan na jubing iti bagbaga, napapait. Ngem ni Moses, takuna nga rod ni Apo Diyos, kastoy ti aramiden. Nagtungpal. Ket iti Israel, nagtungpal naman. Tapay, idin nga naibkabil ni Moses, dayjay napait, asanga iti kayo. Kadayjay napait, at ano. Kunana ni Moses, uminom kayo. Tati sa ludsod da anyan to iti inumen ni. Kuna ni Moses, uminom mo kayo. And I would like to believe Moses set the example as the leader. Idin nga naikabil nandiyan na pait nga sanga. Kadayjay na pait adanom. He took water from the brook, from the spring nga dati nga napait. Sa iminom. Anya na pasama. Dayjay nga napait adang nagbalin anasami. Anya iti leksyon kapisa. Masapul nga agsursuro tayo nga agtungpal pinaapos. In the time of crucibles, iti panaglasap tayo kadigiti kapkapadasan anapait. Iti kasasayatan kapsa. Iti panagtalit tayo at dalata. Pinaapos. Anyaman ibaga ni Apos. Uri no saan tayo nga maawatan. It is against our human logic. Daramidin tayo. Agtungpal tayo. From bitter to sweet. Tapay. Dayjay nga dinawadaan niya ti inuman ninto ni Apo Diyos nga naimbag a pastor. Iti na iti inumen kadagiti ay ayatin na karnero. At kakapsat kapag kalpasan da ito, nangitid ni Apo Diyos iti kondisyon nga masapul nga aramiden iti Israel. Ket inikan namet iti kari. Basahin tayo iti versikulo 26 iti Exodus 15 kapsa. Kunana ni Apo Diyos. No ipahangag munto asipapasnek titimat ni Jehovah Diyos mo. Ket aramiden to nalintag ti imatang na.
Ket indengam to dagiti bilbilin na. Ket indengam to amin digiti alagaden na. Awan to ti ikabil ko ken ka. Kadagiti sakit nga inkabil ko kadagiti Ehipsyos. Tasyak ni Jehova ama mangimbag ken ka. I am the Lord that healeth thee. Kitaan tayo kakabsat. Immediately, dadaya verse 24, dadaya ti panangibaga, digiti Israel, anya tinuman ni. Idin nga nagbalinan anasamit dadaya danom, anapait. Inusar ni Apo Diyos, dayjay anagan na, siyak ni Jehova, ang mangimbag kanya, I am the Lord that healeth thee. Iti koneksyon na kakabsat ka dadaya danom. Remember this. Iti natural nga inuman iti tao is water. At the day kabil tayo nga new start. The JW, iti word nga new start is water. Amo tayo nga the danom, mangdalos, iti unag gantirwar tayo. Amo tayo nga masapul nga uminom tayo. Iti saan nga agkurang, haan nga ababa. Sa nabasbasit a bilang 8 glasses of water a day. The more, the better. Kaapay, kitaan nyo, immediately in kabilan na Apo Diyos ko na, tasyak ni Jehova, I am the Lord that healeth thee. Ngam nangitid ni Apo Diyos, iti talo a kondisyon. Anya digiti nga kondisyon. Umuna, ipangab mo asipapasnek titimat ni Jehova. Mikadwa, aramidem to tinalinteg iti imatang ni Jehova. Mikatlo, indigam to digiti bilbilin ken alagaden na. Intun no maaramid tayo, daydi inpaaramid ni Apo Diyos iti Israel. Daydi karina, ket denggen tayo kapsat. In karina iti dua. Umuna, awan to ti ikabil ko ken kakadagiti sakit nga inkabil ko kadagiti Ehipsyos. Mikadwa, siyak ni Jehova ang mga imbag ken ka. I am the Lord that healeth thee. Daytoy bird cages nga naglabsan dagiti Israelitas. Gakunanan ni Mrs. White, dayjay rigrigat nga naglablabsan da. Idin nga nakadanon dan ijay daga anay kari. Nasisyaat, dayjay panagkantada. Tapay, naglasat da. Kadayjay nga inted ni Apo Diyos nga naglabsan da. Iti mikat mga pasit, iti leksyon tayo kapsat, iti pan nakasulisok ni Apo Jesus. Masarakan da ito'y iti Lucas 4, versikulo 1, 2, ken 3. Ti background kakabsat, ket adda iti versikulo 1, ken 2. Ket ni Jesus, si pupuno iti Espiritu, pimanaw sa jay Jordan, ket indalan ti Espiritu iti letang. Iti bayat upat apulo nga aldaw, idin tuwa sinulisod ti Diablo, ket dagiti alaldaw awan kinan na, ket idi nagturpos nagbising. The background is, kalpasan iti pan nakabautisar ni Apo Jesus. Siyempre, bimabaday siya nasantuan ng Espiritu in the form of a dove. Ket kunana ni Lucas, si pupuno ti Espiritu Santo. Before he entered into his ministry, napan ijilet ang to dedicate himself to the Father. 40 days. Kunana ni Lucas, awan itikinan na, ket nagbising. Satan took advantage of the condition ni Apo Jesus. Imay ket sinulisog na. Munang sulisog, versikulo 3.
No sikat ti anak ti Diyos, ibilin mo, iti daytoy abato nga agbalin at tinapay. Iti sentro, dayjay nga sulisog ni Satanas, dayjay kapadasan ni Apo Jesus ni isuna ket nagbisin tati 40 days sa nganan. Sana inusar dayjay panakabalin iti Diyos nga di kunana no sikat ti anak iti Diyos. Ibilin mo iti daytoy abato nga agbalin nga tinapay. Can Jesus do that? Yes, He can. Tapay, isukit Diyos. Yung magyaman tayo kabsat, mabasa tayo iti versikulo 4 iti sumbat ni Apo Jesus. Basahin tayo. Adda anay surat, saan laeng at itinapay iti pagbiag to ti tao, no di ket iti suamin asao iti Diyos. Laglagipin tayo kabsat. When iti panagbiag tayo, amun tayo nga adda the physical needs tayo in the hierarchy of human needs. Ngam amun tayo nga the physical need, the hunger, ket may salaeng kadagijay apagkasapulan. Adda dayjay nang nangrunong apagkasapulan. Amun kuma iti anak iti Diyos, nga mapnek iti kararwa. Babaen kadagijay nga sao iti Diyos, nga isu iti pagtalkan na. Anya iti bagbagan ni Apo Jesus kapsat? Saan nga ti tinapay laeng ti pagbiyagan iti tao? At dati mas importante, agbiag tay kuma iti sao ni Apo Diyos. Mikan po sulisok, versikulo 6 ken 7. Una ni Satanas, amin daytoy dagitoy apagpagarian, itid ko ken ka. Tana itid da kanya, ket itid ko iti pagayatak, nga rod no agrukbab ka, nga agdayaw kanya, ket kukwam amin ida. Now let's study this. In the term of dominion, iti akin kukwa, dayjay nga nang parswa. Datayo, we are only steward. Ni Adan, idiinted ni Apo Diyos, dayjay dominion kenkwana. He was a steward. Dayjay stewardship kakabsat. Dayjay kinamanagaywan nga inted ni Apo Diyos ken ni Adan. Idi nagbasol. He surrendered it kadayjay nga nagbasulan na nga isu ti Diablo. Itatan, kunanan ni Satanas no kukwanan. Kunan ni Apo Diyos, amin ket kukwak, balitok pirak, amin kukwak. Ikunanan ni Satanas, na ited kanya kukwak. Ulbon, saan na ako ko? Akas kanya, haan ko ako ko iti anyaman nga adda kanya. I am just a steward. Iti akin kukwa, dayjay anang parso. The real owner is God. Kamitatan iti ited insulisog ni Satanas kakunanan, no agrukbab ka, ken agdayaw ka kanya. Kukwam amin ida. Ited mo din kadayjay aking kukwa, di kukwa na. Ulitin kapsat, ited mo din kadayjay akin kukwa, dayjay kukwa na. Saan mo nga mabalin nga ited? Kadayjay aking kukwa, iti kukwa na. Tani Apo Jesus, isuna iti namarsa, kukwa na iti amani. Di Diyos kukwa na iti amani. Saan ang mabalin nga ibaga ni Satanas nga ited na dagiti amin a pagpagarian kadayjay nga akin kukwa.
Denggan nyo di insumpat kakabsat ni Apo Jesus, versikulo 8. Adda na isurat, agdayaw kanto iti Apo a Diyos mo, ket isunto laeng iti pagserbi. A contrast. Kayat ni Satanas, nga iti nang ngaramid kenkwana, ket agdayaw maten kenkwana. Inbaga ni Apo Diyos ti kinapudno, nga iti laeng masapul a pagserbian ken pagdayawan. Awan sa bali no saan nga ni Apo Diyos. Iti mikatlo kakabsat asulisog. Pasakin tayo iti versikulo 10 and 11. Una ni Satanas, no sika ti anak ti Diyos, tumakwak ka, manipod ditoy aginggat iti baba. Kaagda na isurat inbiling tut kadagiti anghel na maipapan ken katapno alwadan da ka. Ket sakruyen da kanto kadagiti imada tapno saan maisagid ti sakam iti maysa kapato. Iti sumbat ni Apo Jesus, adda na isurat, di mo sa iruwen ti Apo a Diyos mo. Anya iti inadal tayo ko kapsat. Iti inadal tayo na suot dagiti Israel na abak na. Nalipatan da iti kada ni Hioba kadakwada babaen iti ulat ken iti apoy. Ni Apo Jesus na sulisog met ket nagpagligay. Anya iti leksyon nga agpay kadatay. Datayo met kakabsat, lumasat tayo met kadagiti sulisog ken suot, tanapateg tayo. Wen napatpateg tayo pay, ngem dagiti balbalito, ket masapul nga maguguran tayo tapno maikat iti rugit, iti basol kadatay. Kitaan tayo na Apo Jesus. Kuna na ni Pedro, iti umuna a Pedro 6:7. Ket iti daytoy agraglag u kayo unay. No pay ita iti basit nga aldaw, no isu iti masapul a pagladingitan nyo kadagiti daduma-duma apan nakasuliso. Versikulo 7. Tapno iti panakasu iti pamatiyo, napatpateg unay ngem ti balitok mapukaw, uray pay iti maguguran iti apoy, agparang kuma, iti pakaidayawan ken dayag, ken tanok iti panangiparangarang ni Jesucristo. I like the prayer of Peter. Nga deje panaglasat tayo kadagiti pagguguran iti panagbiag. Let us put it in our heart. Put it in our mind. Natatayo, napatay. At dati kayat niya Apo Diyos, ngik katin kadati. Dahil rugit iti baso. Ket kabayatan nga lumatlasat tayo iti pagguguran. Dahil apoy, ikatin na, dahil arugit. Ket batin tulangin ng kakapsat, nga agparang, dahil dayag, ken kinatangko, di man nang isalakan tayo, nga ni Apo Jesus. Dayawot ni Apo Diyos kakapsat. No, isuti na kiadda kadagiti Israel. Isumit laeng iti makiadda, kanyam, ken kanyam. No lumasat tayo kadagiti suot ken pagguguran iti pamati ken panagbiag. Naglagitan tayo ni Apo Jesus na sulisod ngem babaen iti panagtalag na iti Ama. Babaen kadagiti panagpamati na nagbalig. Agbalig iti kumis. Agbalig iti agkararat tayo.
Agyaman kami, Ama, iti leksyon ng internet. Agyaman kami, numampay, ipalubos mo malumasat kami, kadigiti pagkukuran, tapno madalusan kami. Ipakitam baban iti pangmati mo, Diyos. Dayjay nga pagbalinan ni kalpasan, iti panaglasan ni kadigitoy, no adapay o Diyos, digiti kakabsat mi, no madamay tata, nga aglalasat kadigiti na dumadumang katagasan. O Diyos, dawatek na makiyagan ka. Idi na panngalawas, Ama, nakipagpakaasi kami. Ngalagi pa iti pamilya ni Brother Jerry and ni Sister Gemma Concepcion. Agyaman kami, Ama, sinumbatang tigiti kararan. Petitatan, nasalun at daw, Diyos. Ituloy mo kading na itin, itinananay sa amum day tarigagay da matagserbo. Amum o Diyos day ayat da yan da kanitigresyo. Binisyonam day iti amaamin at makakabsan. Sapay ko maama, na makita mi day maayat mo kadigiti na daw. Agyaman kami na unay nasumpatang digitong kararan itinaganap ng Jesus. Amen. Gana no may ngalawas man ang kawasan. Thank you very much. Happy Sabbath.